Эше кунам Элнеттӱрыштӧ туныктымо годымак. Молан? Потому что тудо шинчаште туныктен, изам ыштен секретарь парторганизацийлан. Кайме, каймышт годым, Морко гычын иктаж совещанийыш толыныт гын, каймышт годым обязательно изам ден пырля нуно мемнан деке пуреныт. Вениамин Алексеевич, Мушков пырля лиймышт годым тоже пырля лийын улына. А 72-й годышто уже мыят шинчашке туныкташ миенам. Кудывечына пошкудо лийын, теве Татьяна Вениаминовна пала. Нуно Подруга наша наследство. Пырля. Да, Алексеева Таня. Да. Производственный бригадыште пашам ыштышым ик ий. Тушто Аркадий Ивановичын ик ӱдыржым денем кошто пырля тыге вет. Таня вара ешара. Концертлаш коштна. Тиде Ларисаже или Ирина пырля. Элнеттӱрышкӧ сай концерт дене мийышна. Вара Таня ешара. Вот. Тудым шарнем гычын эше почеламутым, теле нерген почеламутым возен Аркадий Иванович. Тудо листокшо Морко мланде газетышке лектын. Тугаят сылнын возымо, тугаят мо. Райком партийыште библиотекышке пурен да мый тудын газетшым луктын, как раз толмо жапше лийын, кутырен улына. Кузе, манам, тыгай пӱртӱсым шижын моштеда? Тыгай. Пӱртӱс нерген возаш йӧратеда. Вот мыят, манам, пӱртӱсым йӧратем, но тыге возен мастарын ом сеҥе. Кугу тау тыланда тыгай улмыланда. Мыят, манам, шонымашем уло, возаш тӱҥалаш. И вот шукерте огыл мые Аркадий Иванович дечын примерым налын, тудын пелашыжымат палем, а ну какай социальный защитыште пашам ышташ логале. Кок гана нунын деке пӧртышкыжӧ, пачерышкыже логалнам и пытартыш корныш ужатымаштыжат лийынам. Пагалем, шарнем моло гаяк. Тыгай книгам луктынам. Лӱмжӧ могай книгадаже? Лӱмжӧ «Тулык ватын ӱдыржӧ». Авторжо шке улам.